good morning students I, I believe you are ready for this class please don't be distracted just pick your pen your jotter your writing materials and your textbooks and let's follow as we go the topic before us is simple equations simple equations i believe all assignments on uh, word problems leading to algebraic expressions and factorization has been done and has been sent to the following emails the email on the first screen please do so if you've not done that okay the lesson objectives we want to review back factorization of algebraic expressions and we want to expand word problems leading to algebraic fractions then we will discuss about solve problems involving the expansion of algebraic expressions then you must be able to solve simple equations problems now, revision on factorization of algebraic expressions. Now, in factorizing algebraic expressions, our knowledge of highest common factors is very, very important. And in our last class, we've discussed about factors of algebraic expressions, then the factorization and also the highest common factors. So this is just a revision on that. It's just a reminder. So please just follow as we go. Okay, now, example one says, we are to factorize 4x square, 4x square minus x. Now, what you are going to look for is the common factor, the highest common factor of 4x square and x. What is common? What is common? x is common. So, in factorization, you bring out your x, then you have 4x minus what? Minus one. So if you open this bracket, it's going to give you the resulting algebraic expression back. Okay? Now, another example. We want to factorize, we want to factorize 3x square y plus 5x squared. Now, if you look at this algebraic expression very well, what is common, that is the highest common factor of this algebraic expression is x squared. so you just bring out your x square then what will be left will be 3y plus 5 because once you open that bracket its going to give you uh, the resulting or the former olgyprick expression that we have okay i believe we can move further right okay now lets continue we, are, we want to factorize x into y plus one plus y into y plus one don't be uh, confused y plus one and one plus y they are the same they are the same thing they are very very the same now if you want to factorise what is common e just as you seen your y plus one as your a and i told you that y+1 and 1+y they are the same so just be looking at it as a so it is common to both to so just bring out y+1 then what would be left here would be x plus what would be left here would be what y that is the factorization of that algybric expression don forget y+1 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 1+y is the same thing. Okay. Now this is just a recap of what we've done in the last class. It's a revision of factorization using the method of highest common factor. Do you understand? Now we now move from there to word problems on algebraic expressions. Word problems on algebraic expressions. What is the meaning of algebraic expressions? Algebraic expressions is the use of letters. letters to form expressions then expression is uh, is just an equatorial or let me say is an is just uh, a particular uh, formula without an equality sign expression is quite different from expression equatorial and expression they are not the same are you getting me now equatorial will have an equality sign while expression will not have an equality sign. Now what problems can be interpreted to simple algebraic expressions what problems don't forget can be interpreted to algebraic expressions now take your pen and paper your jotter precisely just do this a number is added to 10 and the result is 20 what is the number a number this is where the concept of word problems comes into play how do you interpret we interpret based on the sentence the sentence of the problemhelps us to interpret the word, the, the word problems you know, and it's attached with algyric expressions how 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 because we are going to use letters to represent the unknown so pick your pen and paper a number is added to ten. And the result is twenty. What is that number, or what is the number? Okay, I will not do that. Just do that on your own. Now, let's look at some problems, as touching word problems on algebraic expressions. We are to find the area of a rectangle whose sides are. Everybody, we all knows a rectangle. This is a rectangle. A rectangle has four sides with two size equal to each other. Now one side is x plus y unit and the other side is x minus y units. Okay? Now from the concept of the area of a rectangle, what is the formula to use to find the area of a rectangle? Length times breadth now our length here is x plus y and our breadth here is x minus y i've taught you expansion of algebraic expressions right x multiplied by x will give us what x square x by this this will give us minus x y then plus y x minus y square don't forget x y y x they are the same thing so this will become this will become zero so that will be x square minus y square that would be square unit put the units okay. now another question saysThe average cost of Stan Ma's book is eight hundred US dollars.If Ebay purchased some books for four thousand US dollars, how many books did he purchase? how many books did he purchase that is the average cost of a stan book stan mass book that is for a particular mathematics book which is stan is eight hundred us dollars then if ebay purchase some books for four thousand us dollars how many books did he purchase now its a very simple thing let n okay let n be the number of books that is the number of books purchased by ebay at four thousand let it be n are you getting me now so we want to look for the okay how many books they dey purchased once one book for a for a particular book is eight hundred us dollars if one book can cost eight hundred us dollars what would be the cost of four thousand us dollars books that is how many books will you buy with four thousand us dollars now one book cost eight hundred us dollars put the us dollars then n books cost four thousand us dollars just use this concept you cross multiply one multiply by four thousand will give you four thousand then equals n multiply by eight thousand i'm sorry eight hundred so since you are looking for your n just divide both sides by eight hundred eight hundred and that will give us what this will give us five so if a book cost eight hundred us dollars for ebay to purchase four thousand books that means he's going to use four thousand us dollars to purchase five books are you getting me okay let's continue now a company has a piece of farmland five hundred metre by three by thirty metre the company used an area of x metre square calculate the area not used calculate the area not used. Number one, let's take note. What is the, or uh, the the shape of this farmland? The shape of the farmland is a rectangle with this being the length and this be the what? Breast. So let's just look for the area of the farmland. Just note it, area of the farmland. So that would be five hundred meters multiply by thirty meters okay if i'm no mistaken this will be one five zero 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 that is fifteen thousand meters square m times m that would be meters square. now this is for the area of the farmland that is the whole farmland. now to not get the area of the ungused the ungused farmland that would be what area of ungused farmland. Area of unused. Unused are not used, they are the same thing is English. So that would be 15,000 minus X meters square. That is the area of the old farmland, then minus the area of the used. Because the company used X an area of X meter square. so you just subtract the area of the old farmland minus the area of the used we give you the area of the worth of the ungused farmland. now let's look at another example they said when twelve is added to one third of a number the result is seven over two times the original number find the number okay now the first thing that the first step is let the number denote the number with something with any alphabet with any unknown ok i m picking x for instance let x be that number because we don t know let x be the number ok now when twelve is added to one third of a number from the first sentence now i m picking from the first sentence twelve is added to one-third of that number the result is that is e means equality sign seven over two times the word original number that is multiply by x are you getting me now now the scm here is what is three so multiply through by three that would be thirty-six ok yes thirty six plus x equals twenty one x divided by two let me use this small space but let me use this place to continue now you have thirty six plus x equals twenty one so you can cross multiply here no forget so it's over one ok now that would be seventy two plus two x. equals 21x. So we just play the like terms. That would be 72 equals 21x minus 2x. And that will be 72 equals, okay, that would be, that would be 72 equals 19x. Which is x equals 72 over nineteen ok let's have a review of it ok twelve is added to one third of a number ok one third of a number then the result is seven over two multiply by x ok then here you find the fcm thirty six yes then you cross multiply ok. 21, then you cross multiply again. Okay. Yes. So 72 over 19 will be the number. And if you use a calculator, that will give you uh, a decimal number. Okay. That is the number. Now, the next example is we are to subtract the sum of 4x and 4y from 3 times the sum of 2x and y. Let's take notes, 3 times the sum of, that will be 3, open bracket, 2x plus what? y. Then you now subtract it from the sum of what? 4x plus 4y. This is 4. Okay? Now when you do this, open the bracket here. This will be 6x plus 3y. Minus 4x minus 4y. Because of the minus sign, we open everything and I've taught you that. Okay? Collect the like terms here. 6x minus 4x. That would be what? 2x. Then 3y minus 4y. That would be what? Minus y. That is the answer. Now. This is what problems on algebraic expressions. Please, there are some things that you need to take note. I think I've given you the step in the last class. Yes, in the last class, I've given you the step. Please take note of all those steps because you need to, to, to understand the wordings of the problem. You must interpret it based on the sentence. Don't go out of box. Do you see what I've been doing? I've been using the or uh, the sentence of the problem okay, now we, we now move on to the next topic, which is simple equations. simple equations. simple equation is just an equation that is not complicated. it's just an equation of uh, maybe you are looking for one unknown. just like x plus 2 equals 6, y plus 5 equals 9, p minus 4 equals 6. these are simple equations. they are not complicated. they are not ambiguous. they are not big. Okay, now pick your pen and paper and write out some other simple equations that you can have. You, you can see from here 2x plus, plus 3y, x plus 2, y plus 5, they are examples of simple equations. And they are the same thing as, we can say they are the same thing as linear equations. They are simple means they are easy to solve, they are easy to undo. Do you understand? Now, note, to solve an equation means to find the value of the unknown. that makes the question true hmm that is interesting if an question contains more than one term which has the unknown quantity we must first combine these terms in order to solve for the world for the unknown now mathematics is can be seen with solving examples and practice okay let's look at this example to solve this we want to use the method of balancing method. because there is the first method like we have two methods of solving we have the balancing method and we have the direct method so i'm going to use the balancing method to solve this that is what we make this equation balance what will be the value of x that will make this equation balance we have 3x plus 2 equals 23 what will i do to make this equation balance if you check the pages of your textbook stand stand mathematics i think page 55 page 53 rather you are going to see there is a particular diagram that was drawn there like a weaning balance okay now we can interpret such on this also we can interpret the same thing this is the method of balancing you just draw something like this what you have here okay now how do you interpret this what is on the left side this your left hand side will be here and on the right hand side will be here this is twenty-three then this is three x plus two okay now the first step is to balance this firstly subtract two from both sides i will just be writing it i will not subtract two for from both sides and once you do that you will have your balancing this thing it will change don't forget i'm subtracting 2 from both sides so this will be 3x+2 3x - 2 which equals 23 - 2 now 2 - 2 that would be 0 that means this will be 3x then 23 - 2 that will give us what 21 this is the approach of balancing method then the next one divide both sides by three since you are looking for what for x which is the unknown divide both sides by three what will i have if you divide both sides by three that would be x that would be twenty-one over three which will give us seven so this is what we we'll call the balancing method. look at this again we want to use the balancing method to simplify 3x equals 21. so i'm we'll just er uh, what we will we to find the value of x just put um, what's that number then we multiply by 3 that will give you 21 fine it's good but let's follow what this lesson is all about okay i, I i'm going to draw my balancing this thing i have 3x and i have the result to be 21. Now, to get my x, I divide both sides by what? By 3. And my balancing will be 7. Then here will be x. So that is by dividing through by what? By 3. Note, in solving the examples, we employ the balancing method of finding unknowns. and you, you you can see the demonstration here just like you weying uh, rice a bag of rice and a bag of cement or let me say a bag of cemmo of uh, less than fifty kg and a bag of cement that is fifty kg so which one will wey better when you put it on the weying balance one will go up and the other will go down due to the weight now. Simple equations can either be solved directly or using balancing method approach. So we can solve simple equations directly. I think that will be the best approach that we'll be using in the next uh, in the next uh, uh, slide. Okay, solving simple equations. We solve for the unknowns using the direct method, which is by collecting like terms. Okay, let's look at the example. we want to solve 7y - 4 equals 24. now the method we use collect the like terms that is all terms having uh, the unknown to one side and the one without unknown to the other side so when you transfer -4 to this side that will be what? positive that will be 24 plus 4 that will be what? 28 divide both sides by 7 that will give us what? 4 that means your y is what? 4. Isn't this better than the first method which is the balancing method okay this is the direct method the balancing method cannot uh it can take more problems but this is direct you can do it direct okay and it's very easy to undo and you are good to go with it now look at these exercises they are very easy x plus 5 equals 6 using the balancing approach fifty one equals five plus twenty-three P ten y plus seven equals eighty-seven two y minus three equals twenty-one nine equals five x minus sixteen just approach them then go back to me via the mail on the first screen. now your, for your further reading just check star mathematics jses two page what page ninety-one then new general mathematics page one hundred and ten for further reading then you can also ask questions on anything through the mail so. Do it to reach me. Bye. Enjoy your day.